másimu Partidu KHUNTO, José dos Santos Naimori Bucar hateten, agora tempu Kuarezma, nia seidauk resposta deputada Olinda. Líder másimu Partidu KHUNTO, José dos Santos Naimori Bucar, hato'o kestaun ne'e ba jornalista, bainhira remata hasoru malu ho Prezidente Repúblika, José Ramos Horta, iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Kinta ne'e. Nia dehan tempu Kuarezma mak tempu ne'ebé sarani sira presiza hadera an, perdua malu, halo karidade. Tanba ne'e lakohi atu halo resposta kona-ba deklarasaun husi deputada Olinda. Ida-ne'e depois, ha'u seidauk ko'alia ba ida-ne'e tanba momentu sira entrevista ha'u hatete tanba Kuarezma, ha'u sei la buka buat sira. Liu Kuarezma, imi atu bá entrevista ha'u bele, ha'u atu bele ko'alia tanba sá maka pedi Olinda ne'e la'ós sai, maibé muda. Mas agora ha'u la ko'alia. Tanba tempu Kuarezma, ha'u nu'udar ema dewan parókia, ha'u tenke kumpre devér ha'u-nian nu'udar iha loron Kuarezma, ha'u tenke kumpre devér. Liu ida-ne'e bele mai entrevista ha'u, tanba ha'u atu bele, tanba sá mak muda nia hosi CB Pangkahila. Sin, ohin enkontru relata situasaun sira-ne'e ho prezidente. Prezidente sá rekomendasaun husi prezidente nian ba imi enkargadu sira? Ba kongresu nian. Yang penting oinsá para atu bele preparasaun, ita-nia líder ne'ebé foun mai para líder sira bele komprende, labele ida-ida ko'alia ninia rasik. Entaun, polítika ida presiza jerasaun ida foun mai, i presiza mós lideransa foun ne'ebé di'ak. Oinsá pozisaun Partidu KHUNTO sei apoiu programa nonu governu ka lae, hatán ba kestaun ne'e Naimori dehan, nu'udar jerasaun foun tenke estuda buat ne'ebé loos, labele sai inimigu iha polítiku. Aleinde ne'e, governu mós deside atu kontinua suspende atividade arte marsiais no arte rituais. Naimori hateten, ida-ne'e desizaun governu, nia tenke tuir. Emerenciana Pinto, STL News.